Welcome to Dan ARG YouTube. Tony Kabaka don finally forgive Ebo Stone. He say Ebo Stone na his son. Nobody wey no dey do wrong for this life wey we dey. He don beg everybody wey join am dey vex for Ebo Stone before because of wetin Ebo Stone do am. He say make those people now, make dem forgive Ebo Stone. That's why you see Tony Kabaka kneel down here dey beg say make anybody at all wey don join am dey vex for Ebo Stone, make dem forgive Ebo Stone. Make I leave you now, make you for hear from Tony Kabaka. Amen. Ebo, ore udo miele, udo miele. Gbagbe, imu wa gbagbe na, udo di yo. Ise. Emu yo bo yo ma no. Ise. The politics in the union, o na nu le go, wa ni re. Ise. Re ni go yi, a unity ni mara ame to fight that battle. Ise. A Dennis no be the outside, no be boy to am. Ise. A unity na e ma get on the. Ise. Zaza ga yi la me bi. Ise. Ah, be a wo ko ni ano mi talking where chairman, be careful with Ebo. I mean, one no me wa be mi ku. Iyo Osanobua, Ebo de imi ame, imi e yi omi me no. He forgive, he forgive. Yes, sir. Ebo mi me no mo koke, mo ma emi ya no wu. So wa ni we we me me, Osanobua de ba wa. Ise. Ìyẹn wẹ agbọn náà, inú ẹja yàwé náà gbọ́n bá bá wẹ wò náà. Bá mú agbọn rí náà, èmi náà bá ẹ lọ. Wàyà níbẹ̀ wẹ̀ mẹ́mẹ́, náà dé bá mẹ́ gọ̀gọ́, náà mẹ́ dé bá mẹ́ mú owó. Wẹ́ ìnáwó mẹ́ ma wà lá, ìwé yọ náà ìwé wà. Òwà mẹ́ forgive ẹ̀. Mẹ́mẹ́ dìgbò ẹ̀ o. Òwà lá ọ̀nà wà mẹ́ forgive ẹ̀. Ẹ̀hẹ́n. Because mẹ́mẹ́ wẹ́, mẹ́mẹ́ wá kó Osanobua, mẹ́mẹ́ forgive. Kokuna. Ebo. Uwa yetu ta. Mari wena. Na we me, mari wena, we mu jona do. Abeni ko no bira, no bira. Mana bi wo de. Ko ta mi na we le le ti, na we ba no. O na we. Ma ya na be lo wa. Ai si ma no. Ke ma we. Yẹn yẹn ekuru na bi mata ye, yẹn ekuru na bi fọ yẹn, that is me, forgive you. Ẹ ma ya na wọ wẹ. Now wey you don hear from Tony Kabaka and you don see say Kabaka don settle with Ebo Stone, two of them don become father and son again. Let us know wetin you think for this matter. Go to comment section, make you put your own. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.